Ke tau lotu. Siʻono huafa ʻoku lau mei muʻa, tuʻu ko fakaofo ʻene faleʻi, ʻene lea he kapineti he ʻOtua, ke ō ʻa e totonu mo e meesi, tuʻu he ngaahi tohi ʻene ngaahi tau, ʻene kafo lahi kae ikuna, ʻene fotu ai pē ʻi he kongakau, ko e helo ia ʻo ha ʻOtua. Nofo ai pē ia talu mei tuai, hotau Tupou ʻOtua, talu taʻengata ʻetau Tamai, teuʻi maʻatautolu ʻa e fonua. ʻEmeni. Folofola himi, kamata ʻo e hiva mo e lotu fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni. 467. Kāinga lotu, ʻomi ʻo mamata, toka ʻa e ʻEiki he ʻaiʻanga kai. Tuʻi ʻo langi ne hoko ʻo tangata, mou ʻomi ke tau lotu mo fakafetaʻi. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku mau toe hūfia ʻa ho ʻōlita ʻi he pongipongi ni. Makatuʻunga, koeʻuhi ko e ofo ʻa māmani, he kuo toka ʻa e tamasiʻi ʻOtua ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Naʻe hangē pē ka ʻikai. Pea neongo naʻe tala fakapalōfisai ʻe he kau pēteliake, ʻe he kau palōfita, kae fakafetaʻi ko e hoko mai ʻa e fakaʻosi ʻo e kuonga, kuo hoko mai ʻa folofola ʻo kakano. Pea naʻe hoko mai ʻa folofola ko e ʻOtua, pea naʻe ʻOtua ʻa folofola, pea naʻe feangai pea mo e ʻOtua ʻa folofola. Ko e tāpuaki maʻa māmani. Ko e moʻui kuo aʻu mai mei loto hēvani, ke ʻinasi ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he moʻui. Mau lau koloa he pongipongi ni. Fakafetaʻi e ʻofa. Fakafetaʻi e maʻu moʻui. Fakafetaʻi e maʻu ʻEiki. Fakafetaʻi e maʻu ʻOtua. ʻInasi ai e faʻahinga ʻo e tangata. Ka ʻoku mau ongoʻi ʻoku taumuʻa tonu e fononga ʻoku mau fai ʻi he moʻui ni. Ko ʻene tonu koeʻuhi he ʻoku ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni Tolu Tahaʻi ʻOtua, pea mei taumuʻa, pea fai ai ʻa e fononga ʻi he moʻui ko eni. Fakafetaʻi lahi ʻo mau loto he pongipongi ni. Mau hūfia ʻa ʻōlita, hiki ʻa e feilaulau mo e fakafetaʻi. Mālō Sīsū, mālō hoʻo ʻofa. Maʻa hake ʻa e pongipongi ni. Kuo ʻai kakano e tamasiʻi ʻOtua ʻo toka ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Mau fakamoʻoni, naʻa mau taʻetokanga ʻanepō na. Koeʻuhi ko e hoko mai ʻa e kau ʻāngelo ʻo loto hēvani, ʻa e hosite ʻo loto langi, ʻo nau hiva, ko e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu. Pea ko e melino kuo hifoaki ki māmani. Kaveinga ia hoʻo hoko mai he pongipongi ni, ke fakaaʻu mai ʻa e meʻaʻofa, ko e foaki ʻa e Tamai ki heʻene fānau. Ko e meʻaʻofa ko ia ʻoku fou mai ia he ʻofa tuʻungaʻa pē, ʻofa taʻelauhia, ʻofa ʻoku tōmata kakano. Ko e ʻofa ko ia, ko e ʻofa ia ʻa e ʻAfiona maʻa tangata. Fakafetaʻi e maʻu meʻaʻofa lelei. Mau lotu atu ʻe ʻOtua Māʻoniʻoni, mau fakamālō kiate koe fakalelei kuo hā. Kau taki ʻo e fonua mo e puleʻanga, mau fetāʻutuʻi ai. Fakamālō atu koeʻuhi ko e nautolu kotoa pē kau Kalisitiane. ʻA e kāinga Tonga kotoa pē, ha tapa pē ʻo māmani ʻoku nau meʻa mai ʻo fakatatau ki he ʻaho, ko e ʻaho ʻaloʻi. ʻA e ʻaho ni, ko e mau Merry Christmas ki he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Hoko mai ʻa Sīsū ʻi he pongipongi ni, kuo maama māmani, Potu naʻe poʻuli kuo māmangia. Potu naʻe taumuʻa valea kuo taumuʻa tonu. Potu naʻe ʻi ai e mate kuo ʻi ai e moʻui. Pea ko e koloa ia ʻo e Kilisimasi ʻo e 2022. Fakamālō atu, mālō Sīsū e tauhi. Mau lotu atu mālō hoʻo fakalelei e ngaahi tapa kehekehe ʻo e sōsaieti. ʻA e kau takimuʻa lotu, kau Kalisitiane, ʻa e kau faifekau, ʻa e kau malanga, ʻa e kau tīkoni, ʻa e kau pātele. ʻOku nau kei tuʻu ʻo vilingia ʻi moʻunga ko e malangaʻi ho puleʻanga. Fakafetaʻi atu ʻa e maʻu koloa mei he ʻAfiona. Fakamālō koeʻuhi ko e kau taki ʻo e ngaahi fonua kotoa pē. Nautolu kotoa pē ʻoku nau takimuʻa ʻi he tataki ʻo e ngaahi fonua mo e ngaahi puleʻanga. Fakafetaʻi homau loto he ʻofa ʻa e ʻAfiona, mau aʻusia ai ʻa e ʻaho Kilisimasi ʻo e ʻaho ni. ʻOtua Māfimafi, mau lotu, fakamālō atu, mālō homau moʻui. Mau lotu atu koeʻuhi ko hoʻo folofola. Fakafetaʻi e maʻu folofola. Hoko hoʻo folofola he ʻaho ni, kāpasa, taki ʻemau fononga, lolotonga ʻemau fononga ʻi he moʻui kaupoʻuli ʻo e māmani ko eni. ʻE fakafetaʻi māmangia homau loto, homau laumālie, pea mei hoʻo folofola. Tāpuaki mai e malanga ʻo e ʻaho ni. Hāʻele mai ʻo mānava. Hāʻele mai ʻo hō ʻa e mānava moʻui. Kae fie fanongo ʻa hoʻo fānau ka ko e fānau ʻofaʻanga. Tāpuaki hoʻo folofola. Ke tāpuaki ʻe ʻOtua ʻa e ngaahi kautaha mītia kotoa pē ʻoku nau fakaaʻuaʻu ʻa e fekau lahi ʻo e ʻaho ni, ke tala ʻa e ongoongolelei maʻa māmani. Kuo hoko mai ʻo kakano, kuo hoko mai ʻo tangata ʻa e ʻOtua, ʻia Sīsū Kalaisi. Tāpuaki mai ʻe ʻOtua Māʻoniʻoni e polokalama ʻo e ʻaho ni, pea mo e Kilisimasi kuo mau aʻusia. Taki ʻemau fononga he ʻaho ko eni, ke mau tūʻuta moʻui ki he taʻu ʻoku hanga mai na. ʻOatu e lotu mo e fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni. Mau hū atu ʻo kole kotoa ngaahi mālohi, huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻe lau ʻi he pongipongi ni, hā pē ia ʻi he 98 ʻo e ngaahi Saame, lēsoni tuʻutuʻuni ʻo e ʻaho. Kamata lau mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ki hono hiva. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. Hiva kia Sihova ʻaki ʻa e hiva foʻou ē. He ko e koto fakaofo ʻene ngāue. Ko hono toʻukupu toʻomataʻu, hono nima tāpuhā, kuo ne maʻu ʻa e fakamoʻui maʻana. Kuo fakaeʻa ʻe Sihova ʻene fakamoʻui. ʻOku ne tatala ʻene faitotonu ʻi he ʻao ʻo e ngaahi kakai. Kuo ne manatu ke fai ki he fale ʻo ʻIsileli ʻa e meesi mo e fakamoʻoni lea. Kuo mamata ʻe he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani ʻi he fakamoʻui ʻa honau ʻOtua. Mavava kia Sihova ʻa māmani kotoa, hake mai ʻo hiva mo tā. Tā kia Sihova ʻaki ʻa e haʻape. Fai ʻaki ʻa e haʻape mo e lea mo e saame. Fai ʻaki ʻa e ngaahi talupite mo e lea ʻo e koaneti. Mavava he ʻao ʻo Sihova ko e Tuʻi. Ke ʻuʻulu ʻa e tahi mo hono fuʻu fonua. ʻA māmani mo hono kau nofoʻanga, ʻa e ngaahi vaitafe, naʻa nau pasipasi nima. ʻA e ngaahi moʻunga, ke nau hiva fakataha. ʻI he ʻao ʻo Sihova ʻoku ne haʻu na ke fakamaau ʻa e fonua. ʻE ne fai ʻa e totonu ʻo ʻene fakamaau ʻa māmani. Pea te ne fai ki he ngaahi faʻahinga ʻo e ʻikai pikoʻi. Lēsoni fakapalōfita, hā ia ʻi he palōfita ko ʻAisea, 50 e vahe, ʻa ia te u kamata lau pea mei hono 7 ʻo e konga ki hono 10. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. Hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻi he ngaahi moʻunga siʻi vaʻe ʻo e tala ongoongolelei. ʻO ia ʻoku fakahā ʻa e melino. ʻO ia ʻoku ongoongo mai ʻa e lelei. ʻO ia ʻoku fakahā ʻa e moʻui. ʻO ia ʻoku fanongonongo ki Saione. Kuo toe tuʻi hoʻo ʻOtua, siʻi. ʻA e kau taulamana, ʻoku nau haʻaki honau leʻo, ʻoku nau mavava fakataha, ʻe hangē ko e femātaaki ʻenau sio, ʻo hangē ko e femātaaki ʻenau sio ʻi he fakafoki ʻe Sihova ʻa Saione. Haʻaki mai mavava fakataha ʻa e ngaahi potu lala ʻo Selusalema, He kuo fakalelu ʻe Sihova hono kakai, kuo ne huhuʻi ʻa Selusalema. Kuo mulu ʻe Sihova hono nima tāpuhā. Kae sio ʻa e ngaahi kakai, pea ʻe mamata ʻa e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani, ki he fai fakamoʻui ʻa hotau ʻOtua. Lēsoni Kosipeli ʻo e ʻaho ni. Hā ia e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono fai ʻe Sione. Ko e ʻuluaki ʻo e vahe, ʻa ia te u kamata lau pea mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 14. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. ʻI he kamataʻanga kuo ʻi ai ʻa Folofola. Pea naʻe feangai ʻa e ʻOtua ʻa Folofola. Pea naʻe ʻOtua ʻa Folofola. Ko e tokotaha ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga ʻo feangai pea mo e ʻOtua. ʻE hoko mai ʻa e meʻa kotoa pē naʻe fou ʻiate ia. Pea naʻe ʻikai ha momoʻi meʻa ʻe taha ʻe hoko mai ʻo ʻataʻatā mo ia. ʻIlonga ha meʻa kuo hoko mai, naʻe nofo ʻi he tokotaha ko ia ʻa e, ko e moʻui. Pea ko e moʻui ko ia ʻa e maama ʻa e tangata, pea ʻoku ulo ʻa e maama ʻi he poʻuli. Pea naʻe ʻikai lavaʻi ia ʻe he poʻuli. Pea naʻe hoko mai ha tangata, naʻe fekau pea mei he ʻOtua ko hono hingoa ko Sione. Ko e tokotaha ko ia naʻe haʻu mo fakahā. Koeʻuhi ke ne fakahaaʻi ʻa e maama, koeʻuhi ke tui ʻa e kakai kotoa pē ʻiate ia. Naʻe ʻikai ko ia ʻa e maama, ka naʻa ne ʻi ai koeʻuhi ke ne fakahaaʻi ʻa e maama. Ko ia ʻa e maama moʻonia, ʻa ia ʻoku ne huluhulu ʻa e tangata takitaha. Pea ʻoku ne haʻu ki māmani, naʻa ne ʻi māmani, pea naʻe hoko mai ʻa māmani, naʻe fou ʻiate ia. Ka ka ʻikai ʻilo ia ʻe māmani. Naʻa ne haʻu ki hono ʻapi tonu, ka naʻe ʻikai tali ia ʻe hono kakai ʻoʻona. Ka naʻa ne ʻilonga kinautolu naʻa ne maʻu ia, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻIo, ʻoku tui pīkitai ki hono huafa. ʻA kinautolu naʻe fakatupu ʻe ha toto, pe ha loto ʻo ha kakano, ʻumaʻā ʻe ha loto ʻo ha tangata, ka ʻe he ʻOtua. Pea naʻe hoko ʻa Folofola ko e kakano, ʻo ne fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Pea naʻa tau mamata ki hono sikaina, ko ha langilangi naʻe taau pea mo ha ʻAlo tofu pē taha, kuo haʻu pea mei heʻene Tamai, ka ʻoku ne fonu ʻi he kelesi pea mo e moʻoni. Ko e ngataʻanga ia ʻo e folofola ʻo e pongipongi ni. Himi, folofola himi hono ua ko e 416. 416. Lolotonga naʻe leʻohi ʻenau sipi he pō, siʻi kau tauhi nau ongoʻi hiva e kau ʻāngelo. Nau fanongo ki he leʻo ʻo e hosite ʻo langi, haʻu ke fakamelomelo ki he Tuʻi ʻo Hēvani. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, fakaʻā homau mata ka mau sio meʻa fakaofo pē mei hoʻo folofola. Tongi ke loloto ki he kakano homau loto mo homau laumālie ʻa e fekau ʻo e Kilisimasi ʻo e ʻaho ko eni. ʻI ho huafa ko Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pehē ʻeku fakatapu ki he kāinga faingataʻaʻia kotoa pē, moutolu kotoa pē, kuo mou afea e paeanga ni. Koeʻuhi ke tau kau fakataha ʻi he malanga ʻo e Kilisimasi ʻo e taʻu 2022. Fakafetaʻi kuo tau tūʻuta ki he faʻahitaʻu foʻou. ʻA ia, tau kamata e faʻahitaʻu foʻou, e faʻahitaʻu e Kilisimasi, ʻi he ʻanepō, ʻi he ʻaho 24 ki he ʻaho 6 ʻo Sānuali, ko e ʻosi ia ʻa e faʻahitaʻu ʻo e Kilisimasi. Fakataha mo ia, ʻoku ʻi ai ʻa e koloa folofola, mo e koloa tuku tāpuaki, pea mei he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho ni, maʻa kitautolu ʻa e kau Kalisitiane kotoa pē, tapa kotoa pē ʻo māmani ʻoku ke meʻa mei ai, ko eni ʻa e fekau ʻo e Kilisimasi ʻo e 2022. ʻA ia, ʻoku hā ia ʻi he faaʻi lēsoni ʻo e ʻaho ni. Meʻapango pē koeʻuhi naʻe ʻikai ke u lau atu ʻa e lēsoni ʻIpiseli. Ka koeʻuhi, ʻi he Saame 98, palōfita ko ʻAisea vahe 52, 7 ki he 10, Hepelū vahe 1 veesi 1 ki he 12, pea mo e Kosipeli ʻa Sione vahe 1 veesi 1 ki he 14. Pea ko e kātoa ia ʻa e ngaahi folofola ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e fekau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e kaveinga ʻo ʻetau malanga faka-Kilisimasi ʻo e taʻu ni, ko e Happy Birthday Jesus and Merry Christmas. Happy Birthday Jesus and Merry Christmas. He ko e kaveinga ʻo ʻetau malanga, ko e meʻaʻofa Kilisimasi ʻa e Tamai ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻaʻofa faka-Kilisimasi ʻa e Tamai, kuo aʻutaki mai maʻau mo au he ʻaho ni. Naʻe foaki mai ia ʻanepō. ʻA ia, ko e hoko mai ko Sīsū Kalaisi. Veesi malanga ʻoku hā pē ia he lēsoni Kosipeli naʻe lau. ʻA ia ko e Kosipeli ʻa Sione vahe 1 veesi 14. ʻA ia ʻoku pehē fakalea ʻo e veesi malanga: Pea naʻe hoko ʻa Folofola ko e kakano, ʻo ne fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Pea naʻa tau mamata ki hono sikaina, ko ha langilangi naʻe taau pea mo ha ʻAlo tofu pē taha, kuo haʻu mei heʻene Tamai, tā ʻoku ne fonu he kelesi mo e moʻoni. Veesi malanga: Pea naʻe hoko ʻa Folofola ko e kakano, ʻo ne fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Pea naʻa tau mamata ki hono sikaina, ko ha langilangi naʻe taau pea mo ha ʻAlo tofu pē taha, kuo haʻu mei heʻene Tamai, tā ʻoku ne fonu he kelesi pea mo e moʻoni. Kaveinga malanga: Happy birthday, Jesus, and Merry Christmas. Ko e meʻaʻofa Kilisimasi ʻa e Tamai ko Sīsū Kalaisi. Hangē kia kitautolu ʻi he pongipongi ni, kuo tau hotau hua. Koeʻuhi he ko e ngaahi vīsone, pea mo e ngaahi kikite, pea mo e palōfisai, talu pea mei he tanupou ʻo māmani. Lea ki ai ʻa e palōfita ko Sione Papitaiso. ʻI he kamataʻanga kuo ʻi ai ʻa Folofola. Pea naʻe ʻOtua ʻa Folofola. Pea naʻe feangai pea mo kitautolu ʻa Folofola. ʻI he pongipongi ni, kuo kehe hono talanoa. ʻOku ʻikai ke tau kei hoko ko e kikite, pea ʻoku ʻikai ke tau kei hoko ko e palōfisai. Ka kuo hoko tonu mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo kakano. Ko ia e veesi malanga ʻo e pongipongi ni. Ko e hoko mai ʻa Folofola ko e kakano, ʻo ne fokotuʻu tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Pea naʻa tau mamata ki hono Sikaina, ko ha lāngilangi ʻoku taau pea mo e ʻAlo tofu pē taha, haʻu mei heʻene Tamai, ʻoku fonu ʻi he moʻoni, pea fonu ʻi he kelesi. ʻE kaungā Kalisitiane, ko e misiteli taʻemalava eni ke vete. Ka ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne malava noa pē ke vete, ke ne hanga ʻo ʻanalaiso ha meʻa ʻoku fihi ʻi he moʻui, ha meʻa ʻoku fihi ʻi he malaʻe sōsaieti, ha meʻa ʻoku fihi he malaʻe ako, ha meʻa ʻoku fihi he malaʻe lotu, ha meʻa ʻoku fihi ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku malava noa pē ʻo hangē ko ʻetau veesi malanga he ʻaho ni. Tala mai heʻetau veesi malanga, pea naʻe hoko mai ʻa Folofola ko e kakano. ʻE kaungā Kalisitiane, kapau te tau sio fakafoki ʻetau fakakaukau ki he ʻaloʻi ʻanepō, tau kei manatu lelei ki ai. Taʻu ʻe 700 pea meia ʻAisea, palōfita ko ʻAisea, pea fakahoko ʻa e kikite, fakahoko e palōfisai. Pea lau mei ai e taʻu ʻe 2000 kia koe mo au he ʻaho ni, taʻu ia ʻe 2700. ʻOku kei mānava, ʻoku kei moʻui ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he loto, pea mo e loto ʻo e tangata. ʻE kaungā Kalisitiane, ko e ʻaloʻi ʻanepō, ko e talanoa mālie ia naʻe haʻu mo e ʻāngelo. Ka ʻoku ʻikai ko hono mālie ʻo e talanoa ko ia, koeʻuhi ko hono ʻaloʻi mai he tāpoʻou ʻa hono ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e mālie ia e talanoa. Ko e mālie ʻo e talanoa ʻo e ʻaloʻi ʻanepō, ko e hoko mai ʻa e ʻOtua ʻo fakatupu ʻOtua ʻi he manava ʻo e tangata. Hoko mai e ʻOtua, ne hanga fakatupu ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻOtua ʻi he ʻīmisi ʻo e tangata pe ko e human being, ʻo fanauʻi mai ai ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ko e sino. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ko e matelie. Ka ko e ʻOtua, ko e ʻulungaanga. Ko e ʻOtua, ko e moʻui. Ko e tāpuaki ia naʻe foaki mai mei heʻetau tamai ʻanepō. Ko e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ko e Merry Christmas, ko e fefoakiʻaki. Ko e Merry Christmas, ko e foaki. Ko e hā e ʻuhinga ʻo e Kilisimasi kia koe he ʻaho ni? Ko e Kilisimasi ko e foaki ʻosi mai ʻa langi ʻi he foaki ʻa e Tamai. Hanga he Tamai ʻo foaki mai hono ʻAlo. Talamai ʻa naʻe ua pe tolu hono ʻAlo, ka naʻe taha tofu pē hono ʻAlo. Ne foaki mai ʻa hono ʻAlo pele ʻofaʻanga, ʻo hoko mai ia ʻo kakano. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga e kakano ko hono ʻuhinga ki he matelie pea mo e kakano e tangata, ka ʻoku ʻuhinga ki he laumālie mo e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui. Ko e nounou, ko e fepakipaki ia ʻo e lotu fakakalisitiane he ʻaho ni. Ko ʻetau hanga ʻo ʻuhingaʻi ʻa e Kilisimasi, ʻuhingaʻi e ʻAlo ʻe foaki mai, ʻo foaki mai ko hono sino ʻi he tāupoʻou ko Mele. ʻOku ʻikai ʻaupito ke makatuʻunga e foaki he kakano ʻo e tāupoʻou ko Mele, ka ʻoku ʻuhinga e foaki ko e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ke fakatuʻu hono tāpanekale ʻi he loto e tangata. Ko e tāpanekale ko e ʻuhinga ia ʻo e fononga naʻe fai pea mei ʻIsipite ki he fonua e talaʻofa. Ko e tāpanekale ko e fakatuʻu temipale ʻa e ʻOtua ʻi he potu kotoa pē ʻoku hikihiki tēniti ai ʻa e fononga e kau ʻIsileli. ʻE kāinga Kalisitiane, pea ko e ʻuhinga ia e foʻi lea ʻo e tāpanekale. ʻAho ni, hoko mai e ʻOtua Māfimafi ʻo fakatuʻu ʻa hono ʻīmisi, hono ʻulungaanga, ʻene tōʻonga moʻui ʻo e ʻOtua ʻi he loto ʻo e tangata. Ko e tāpanekale ia ʻo e tangata ko hono loto. Hoko mai ʻa Sīsū he ʻaho ni ke haʻu ʻo fakatuʻu ʻa hono ʻīmisi ʻi he ʻīmisi, pe ko e tāpanekale ʻo e tangata. Ko e ʻuhinga ia e hoko mai ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga e hoko mai ʻa Sīsū ko hono sino kakano ʻa ē naʻe fanauʻi mai he tāupoʻou. ʻIkai. Ko e Kilisimasi, ko e foaki mai he ʻOtua ʻa hono ʻulungaanga, ʻene tōʻonga moʻui. ʻE kāinga Kalisitiane, ko e fepakipakiʻanga ia e lotu he ʻaho ni. Ko ʻetau fai e meʻa kotoa pē ke fakaetangata, ke fakaekakano, ke fakaeʻauha. Meʻa kotoa pē ʻauha. Ka ko e lotu ko e meʻa taʻengata. Ko e lotu ko e māʻoniʻoni. Ko e lotu ko e ʻulungaanga. Ko e lotu ko e tōʻonga moʻui. Hoko mai ʻa Sīsū mo e foʻi ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ʻo fokotuʻu hono tāpanekale ʻi he loto e tangata. Ko e ʻuhinga ia Kilisimasi. Tau mamata ʻanepō ki he ngaahi shopping, fetuiaki ʻa e tamai, ʻa e faʻē, ʻa e fānau he takitaha ʻo kumi e meʻaʻofa ke foaki, ke fakalato mo fakafiefiaʻi ʻa e fāmili, ʻa e fānau, ʻa e fanga mokopuna. Mālō ʻaupito ʻa e foaki pula. Mālō ʻaupito e foaki lole. Mālō ʻaupito e foaki vala. Mālō ʻaupito e foaki kelekele. Foaki motokā, meʻalele. Foaki paʻanga. Ka ko e foaki kotoa ko ia, fai ia ʻe he nima e tangata. Ko e foaki naʻe fai he Tamai, ko e foaki fakalaumālie. Ko e foaki mai ʻene ʻofa. Ko e foaki mai ʻene moʻoni. Ko e foaki mai ʻene melino. Foaki ē naʻe fai mei langi. ʻAuha langi. Kaunga langi. Koloa ia māmani. He kuo aʻu tonu mai ʻa folofola ʻi he kakano ʻo Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū Kalaisi, ko ia pē ia naʻe ʻi he kamataʻanga. Ko Sīsū Kalaisi, ko ia pē ia ʻa Folofola. Pea naʻe ʻOtua Folofola. Pea naʻe feangai mo e ʻOtua Folofola. ʻE kāinga Kalisitiane, ko Sīsū Kalaisi ia. Naʻe ʻi muʻa noa pē. Kae tolunga mo e hoko mai. Hoko mai ʻo ʻai kakano. ʻO ʻomi e ʻulungaanga, ʻomi e foʻi tōʻonga moʻui, ʻomi e foʻi natula fakaʻotua, fakalaumālie. ʻO fokotuʻu ʻo tāpanekale he loto e tangata. Tala mai ko e Sikaina, ko hono Sikaina ia, ko hono ʻīmisi ia, ko hono langilangi ia, ko hono poto ia, ko hono mafai ia. Kuo hoko mai ʻa hono Sikaina, ko e Sikaina lahi mo langilangi. He ko e haʻu mei he Tamai, ko e Tamai fakalaumālie. ʻE kāinga Kalisitiane, haʻu e langilangi ko ia, fonu he Sikaina. Tala mai naʻa tau mamata ki hono Sikaina, ko ha langilangi ʻoku taau. Ko ha langilangi ʻoku taau pea mo ha ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu. ʻOku ʻikai taau mo ha ʻAlo ʻe ua pe tolu, pe fā pe nima. Taau mo ha ʻAlo tofu pē taha. ʻIkai ha tatau, ʻikai ha kaunga. ʻE kāinga Kalisitiane, ko e talanoa ia ʻo e foaki ʻo e Kilisimasi ko eni. ʻOku ʻikai ko e hoko mai ʻi he tāupoʻou ko Mele. Koeʻuhi ko hono sino kakano. Ka ko ʻene fakatupu, ko e fakatupu tangata ʻa e ʻOtua. Pau te mou manatu ki he pō ko ē naʻe hā ai e ʻāngelo ki he tāupoʻou ko Mele. Naʻa ne foaki ai e folofola ko eni. Pea kuo hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamalumalu hono māfimafi. Ko e fakamalumalu ko ia, ko e fakatupu ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai fakatupu ia ʻe ha kakano, ka naʻe fakatupu ia ʻe he kelesi pea mo e moʻoni. Ko e kelesi pea mo e moʻoni. Ko e kelesi, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e hoko mai ʻa Folofola, ko e kakano. Pea hoko mai ʻa e kakano ko ia ʻia Sīsū Kalaisi. Pea hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻene misiona, ko ʻene kaveinga, ke haʻu ʻo toe kilala koe. Ke haʻu ʻo toe fakamoʻui koe. Pea fakamoʻui mo ho fāmili. Pea fakamoʻui mo e siasi. Pea fakamoʻui mo e community. Pea mo māmani kātoa. Kaveinga ia ʻo e Merry Christmas. Ko e hoko mai ʻa Sīsū ʻo kakano. ʻOku ʻikai fou mai ʻi he kakano e tāupoʻou ko Mele, ka naʻe fou mai he fakamalumalu ʻo e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Pea talu ai ʻetau ʻulungaanga mo ʻetau ʻīmisi ʻOtua, pea tau hoko ai ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea moʻoni leva ʻa Sione vahe 10, veesi, ʻa Sione vahe 1 veesi 12. Ka ka ʻilonga kinautolu naʻa ne maʻu ia, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻE kāinga Kalisitiane, talanoa pē ia ʻo e lēsoni kosipeli ʻo e ʻaho ni ki he fakatupu tangata ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai makatuʻunga he matelie. Manatuʻi ko hotau kakano, ko e teunga hotau kakano ko e tangi mo e mamahi mo e loʻimata. ʻA ia naʻe toki hanga ʻe Sīsū ʻo tui ʻi he moʻunga ʻi Kalevale. ʻE kāinga Kalisitiane, pea te tau manatu ki he Saame, pehē he Saame, mavava kia Sihova ʻa māmani kotoa, haʻaki mai ʻa e hiva fiefia pea tā kia Sihova ʻe hape. Pea vakai, ko e aʻuaʻu ia e fiefia. Ko e fakalaka ia e fiefia. ʻOku ʻikai ke tau kei maʻu e fiefia ka tau maʻu e mavava. Ko e tā ʻa e ngaahi meʻalea Hiki pea mo e pā mavava mo e pā hē fakaʻulu. Koeʻuhi ko e hoko mai ko e ʻaho ʻo e fiefia ʻa e Kilisimasi. Koeʻuhi ko e foaki meʻaʻofa naʻe fai mei langi. ʻUhinga ia e lea ʻa e Saame. Talamai, ko hai ʻe taʻemavava he ʻaho ni? Ko hai ʻe taʻefiefia ʻi he ʻaho ni? Ko e hoko mai ʻa Folofola ʻo Kakano. Pea haʻu mai ʻo fokotuʻu hono tāpanekale ʻi he loto ʻo e tangata. Ko e Sikaina ko ia mo hono lāngilangi, ko e fonu he kelesi naʻe ʻomi mei heʻene Tamai, ko e moʻoni mo e kelesi ʻoku tau moʻui ai ʻi he ngaahi ʻaho ni. Lea ia ʻa e Saame. Talamai ʻe Tēvita, talamai ʻe he palōfita ko ʻAisea ʻi he vahe 52, veesi 10. Talamai ai, ko hono fakahoko e tala ongoongolelei, ko e hoko mai ia. Tala ia ʻe ʻAisea taʻu ʻe 700. ʻE ʻi ai ʻa e tala ongoongolelei ʻe hoko mai. Pea ʻe tauʻolunga pea mavava e ngaahi moʻunga. Kapau te tau sio ki he hisitōlia ʻo e tukuʻau mai ʻa e meʻa naʻe lea ki ai ʻa ʻAisea. Lea ʻa ʻAisea feʻunga mo e taʻu ʻe 700. Kamataʻanga, foaki e lao he moʻunga Sainai. ʻIkai ngata ai, tau haʻu mei ai, fakamaau toe foaki tuʻo ua, he naʻe ʻauha e ʻuluaki lao, pea foaki he moʻunga ko Holepi. Tau haʻu mei ai ki he moʻunga Nipo. Naʻe fakangata ai e moʻui ʻa Sīsū, ʻa e moʻui ʻa Mōsese, kae hoko atu ʻe Siosiua. Tau haʻu mei ai ki he moʻunga Heamoni. Mou fakatokangaʻi e ngaahi tala ongoongolelei ʻa e ngaahi moʻunga. Pea tau haʻu mei ai ki he moʻunga naʻe malanga ai ʻa Sīsū, ʻo ne ʻomi ai e foʻi lao ko ia ʻe hiva ki he monūʻia. Mātiu vahe 5, veesi ʻuluaki ki he veesi hono 11. ʻE kaungā Kalisitiane, ko e ngaahi moʻunga ko eni, moʻunga Heamoni, hā fakakehe. Haʻu ʻa Sīsū ʻo ʻomi hono ʻīmisi maʻa mo lāngilangi ʻi he moʻunga Heamoni. Pea tau fononga mai he moʻunga Heamoni, pea mo e ngaahi tala ongoongolelei naʻe lea ʻaki ʻe he palōfita. Pea tau aʻu mai ki he moʻunga Kalevale. Ko ia e moʻunga fakaʻosi ʻo e fehaʻaki ʻa e ʻOtua pea mo e tangata. Pea fai ai hota fakamolemole. Pea tuku ai hota tāpuaki ko e moʻui. Moʻunga ʻi Kalevale. Sīsū Kalaisi ia. Ko ʻene aʻu ia ʻa e tala ongoongolelei naʻe lea ki ai ʻa ʻAisea ʻi he ngaahi moʻunga. Tau fakatokangaʻi he ʻaho ni ʻa e mahuʻinga e moʻunga ko e haʻaʻanga ʻo e ʻOtua. Mahuʻinga e moʻunga he ʻoku ongo mei ai e leʻo ʻo e ʻOtua. ʻE kaungā Kalisitiane, kapau te tau hanga ʻo fakatokangaʻi mahuʻinga, pea toki hanga he tohi ʻIpiseli ko ia ki he kakai Hepelū ʻo fakamāʻopoʻopo e malanga ʻo e ʻaho ni. Talamai e kuonga muʻa naʻe hā fakakongokonga pē. Naʻe hā kia Mōsese ʻi he afi. Naʻe hā kia ʻAisea ʻi he temipale. Naʻe hā kia Selemaia ʻi hono ui ia ki manava. Kātoa, kātoa e kau palōfita, naʻe hā fakakongokonga pē ʻa e talafekau ʻa e ʻOtua. Tālunga mo e fakaʻosi e kuonga motuʻa, hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻAi kakano, hā kakato. Pea ʻoku tau feohi mo Sīsū kakato ʻi he ʻaho ni. Kaungā Kalisitiane, ko e kātoa ia ʻo e fekau ʻo e malanga ʻo e ʻaho ni. Talamai e malanga ʻo e ʻaho ni, ko e meʻaʻofa Kilisimasi ʻa e Tamai, ko Sīsū Kalaisi. Mahuʻinga e moʻui ke ke maʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Tali ʻa Sīsū Kalaisi. Pea mo ʻene hoko mai ʻo kakano. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ki hono kakano ʻo e matelie, ʻa ē naʻe fanauʻi he tāupoʻou ko Mele. Ka ko ʻene hoko mai ʻi he ʻīmisi naʻe fakamalumalu ai e ʻOtua. Naʻe fakamalumalu ʻa e ʻOtua ʻI he tāupoʻou ko Mele, ʻo ne fakatupu ʻOtua. ʻI he ʻulungaanga ʻo e kelesi pea mo e moʻoni. Ko e moʻoni ia naʻe hoko mai mo Sīsū. Haʻu mo e lelei kotoa pē, haʻu mo e moʻoni kotoa pē, ke tau ako ai he fonongaʻanga ʻo e moʻui. Tali ʻe Sīsū, fakatauange ke tau maʻu ha Kilisimasi fonu kelesi ia, mo e fekau lahi ʻo e malanga ʻo e ʻaho ni, ke tau tali e meʻaʻofa ko ia. Kuo kaanga langi, kuo maha ʻa loto hēvani, kae koloaʻia māmani, he hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e kakano ʻo feangai pea tāpanekale, pea fokotuʻu hono tāpanekale, pea tau mamata ki hono Sikaina, pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku ne hoko mai mei he Tamai, fonu he kelesi pea mo e moʻoni ʻo e moʻui. Tali ʻa Sīsū, fakaafeʻi ʻa Sīsū ki ho fāmili. Ko e hā ha meʻa te ke fai, tuku ke taki ʻa Sīsū ho fāmili. Pea ko e fāmili fiefia ia. Ko e fāmili ia te nau maʻu e Kilisimasi lelei ʻi he taʻu 2022. ʻĒmeni. Folofola himi tuku 641, himi 641. ʻE hiva e ʻOsana he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo aʻusia e ʻaho ni e talaʻofa muʻa. Fuoloa e tatali, hangē pē ka ʻikai, kae fakaai pē taimi, kotofa pē ki ai. Hiva, haleluia. Hiva e Hosana. Kuo ʻaloʻi ʻa Sīsū he kolo ʻo Tēvita.